Makan di nampan. Gua kagak mau tahu nih rombongan dari mana mau kemana, tapi lewat kampung gua kudu yang sopan. Kita kurang sopan ya, Bang. Kurang sopan lah. Sopan, Bang, kita datang begini kata kurang sopan, Bang. Bang, makan sebutan di pasar Jumat emang betul di Kramat Jati. Saya datang bersama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Waduh, dia datang kan kurang sopan terus mau kita senang hati gitu. Siap, siap. Lancar dulu, Bang. Bang, kalau manjat jangan sambil lari, buka sepatu potong kukunya. Rahasia nama. Lah kalau lu emang punya aja datang kemari, gua pengen tahu dulu apa maunya. Lah gua pengen tahu, Bang. Bang, pulang rumah kagak pada bilangin. Gua pengen lu yang ngasih. Gua tuh udah datang banget, Bang. Bang, kalau manjat kagak sambil lari, pohon jati kali petasan. Ya, emang dia punya hajat datang kemari, dia hati pengen bebesan, Bang. Oh, jadi niat dan tujuannya datang kemari pengen pada bebesan. Ah, iya, mungkin kalau besan orang buang nangis, Bang. Bang, kagak salah lu beli lemari, tapi sayang seribu sayang lemari kagak ada dalam pintunya. Lah, kasihan, Bang. Lah kagak salah emang lu pada datang kemari, tapi sayang seribu sayang tuh perawan udah ada yang punya, Bang. Waduh, Bang. Terusin, Bang, terusin. Silakan, Bang. Terusin. Terusin. Eh, Bang, tujuh kuburan gini, kuburan Islam, Bang Ibi yang lagi. Eh, biar kata perempuan udah ada yang punya, tapi tetap Bang Ibi bakal jadian. Waduh, oh mantap ya. Ayo, ayo, Bang. Emang bener apa? Emang kudu manjat pisau berarti tolong sarungin. Eh, jatuh. Eh kalau emang bener lu pengen sini aja daripada mati mendingan lu urungin. Orang galak amat, Bang. Galak banget, Bang. Kalau pengen tahu, Lagi juga begini kali pagi. Eh, Bang, kalau manjat, Bang, pisau belati pegang di tangan daripada mesti ayah sarungin. Eh, lalu Bang, ayah lupa. Waduh, goblok amat ini Bang Banten. Bang, mending mati pedang di tangan daripada mesti ayah sarungin. Eh, mending mati nih satu rombongan daripada dihajat ayah mesti urungin. Waduh, jadi gara-gara satu orang tuh Bang ini lu bela-belain satu rombongan. Bang, tanggung, Bang. Oh, jok deh. Emang mau berkat jangan biasa kerusuk, kuku mencakar garuk sepatu. Eh kalau lu emang nekat tuh pengen masuk, lu bongkar dulu nih palang pintu. Yang mana, Bang? Lah ini yang ganteng-ganteng. Itu satu ini beliau ini. Masya Allah, kurang aja nih orang. Ganteng banget, Bang. Bang, anak monyet nyariin kudu. Lah, buset lah, jangan tunjukin kita, Bang, Bang. Aku pikir bang dipakainya karena monyet mukanya mirip lu. Lalu dikatakan anak monyet. Kalau belum dikata sering kualat lagi. Eh bang, anak monyet nyariin kudu. Dia yang nangkring di atas bahu. Eh jangan kata di palang pintu. Mesin air kecek jadi tahu. Makanya apa ini orang? Lah mesin giling mau dikecek jadi tahu. Masya Allah. Eh bang, yatim piatu tolong ditutup ngajinya lagi taat sholatnya. Ini palang pintu kagak bakalan ngizinin lu masuk sebelum lu penuhin dulu syarat-syaratnya. Oh jadi kalau mau masuk palang tinggi udah ada syaratnya bang. Lah kudu ada syaratnya bang, jangan kata perawan. Nenek-nenek juga di sini. Ini mah ada syaratnya. Bang lagian sampai mau nyalain nenek bang, gua sangit. Wih, gitu. Lah kali lo. Eh, lu nggak tahu nih apa syaratnya? Eh bang, kalau palang, eh bang kalau yatim piatu ya, kalau kayak yatim piatu ya, bang bapak lupa. Lah goblok. Dunia. Bang kalau yatim piatu rajin salat sholatnya udah barang tentu manjur doanya. Eh kalau palang pintu yang jadi syaratnya, ayo pengen tahu apa maunya. Jadi lu pengen tahu apa maunya di palang pintu? Bang. Lu dengerin baik-baik nih bang. Bang, udah lu pindah di Tangerang, di Jakarta cari menantu. Lu pasang kuping lu terang-terang, lu hadepin dulu nih jagoan gua satu persatu. Baik bang, Baik bang. Bang bintang kawan-kawan yang itu beribu satu. Eh berapa banyak abang punya jagoan? Ayo bakal kalian satu persatu. Jadi lu mau ngalahin jagoan gua nih? Eh bang, malah tanggung berperang. Coba yang ngadepin. Ah, coba gua pengen lihat lu. Bang, kalau lu tahu daunnya rawa, lu pasti tahu kali semana. Ah, ini banjir. Kalau lu tahu nama Jawa nih, sebenarnya. Buset. Jalan apa bocah? Dah, segitu aja, jangan banyak-banyak, ntar dicontek lagi. Dan segitu doang bang jagoannya. Berapa grepes, pulang dari hidup limun. Lalu pengen tahu nih daunnya. Kita kenalin jagoannya, maju lu. Mana bang, ini orangnya. Lah itu. Bang, kelapa aja berarti bang lurus jalannya. Bang, banyak jago yang mati ini. Boleh juga. Bang, lu sih nggak pindah. Lah, emang apa? Lu. Bang, kayak geli gua. Ya, aku dong, lo. Main suruh-suruhan. Maju. Biar aja bang, nggak ngadepin. Ayo. Lah udah emang di sebelah itu mah. Aduh bang, Bang, juru-juru di ditangkepin, udah berdiri jadinya pagar. Ya, ini loh, kok gue ngadepin, gue pakai tebel. Ah, bang, Pikiran, jalan dari kiri kereta. Kalau ngomong pakai pikiran, dari batu cincin sudah mata. Batu cincin mau dibikin tahu. Emang kumah-kumah air laut. Ogang lindung dipancingin, lu jaga tuh punya mulut, ogang hidung mau gue kencingin. Apa naon bocah? Udah lawannya tuh. Ayo. Tuh. Nah. Tuh. Buku yuk. Ya begitu doang. Terusin. Nah. Terus. Ya. Begitu doang. Masih ada lagi bang. Gue lihat coba. Maju. Ya, yang begini lo bang. Lo bang yang maju. Ini. Ini makanya. Lo ajar panggung ini. Bang, di bocah aja kayak burung pulang. Punya kuning jarang pada belang. Sekarang abang balik pulang, sebelum masalah abang yang kita hilang. Jalan-jalan jago makan paku kali berpagi. Bang, sayang punya kain, tapi tahu abang lagi belum bayar. Bang, kalau nanti bocah main-main, tak bikin abang main. Udah jam ini lama. Ya, Ya aku gitu nih bang. Lu gua kata jangan ikut, lu ngilu lu. Payah banget tuh. Sama lagi yang maju. Lu maju udah tuh lawan tuh. Ya ini. Aja pengen tahu. Ganti yang lain, ganti yang lain. Nah, bang, kalau ini biar kita yang lawan bang. Tahu bang. Ya. Ini bang, ini bang nih. Bang, rumah Joklo bukan sembarang Joklo. Rumah Joklo banyak tiangnya. Ini jago bukan rumah jago bang. Ini jago belum ada tandingannya. Jago mau belum ada tandingannya bang. Bang, biar datang aku pengen bakalan gua kalahin. Baiklah. Buktiin. Bang, jalan-jalan ke Kampung Rawa. Beli puni tadi nampan. Oh, ini bang yang nama Jawara. Lah iya, ayo Jawara. bang, ojek yang depan. Sampingan. Oh, gua. Bang ojek. Bang, ketemu tuh ngalang-ngalang. Gua pedang di jalan. Kecil kata bang, sama gue bang. Tetap bang Yudi bakal gue naikin ke pelang. Aduh. Mantap dah. Itu doang aku. Emang jago pada makan doang, kemampuan kagak. Jadi, maju dulu. Lah yang ini bang. Nih. Lah ngapa lu takut? Lah tenang bang, ada yang lain bang. Bang, lu dengan maju bang. Capek gua. Capek. Bang, ya bang, bang. Bagus. Yang ini. Konyol juga ini orang. Ayo. Bang, sukolok paling banget ikan tongol dari pasar bang. Bang, sukolok daripada buat pajangan dan jual buat bayar utang. Oh. Bang, ini juga bayar utang ada ya. Buset, lu nggak tahu apa? Ini udah. Bang, ini kolok bukan barang golok itu. Dari ini. Dia taruh kenal tanah, taruh kenal ini. Terus jangan lalangin bang. Orang lagi main berantem kan disuruh makan. Tahu nggak? Goblok. Bang, jangan bacot. Lu juga.